لا إله إلا أنت، سبحانك إني كنت من الظالمين. لا إله إلا أنت، سبحانك إني كنت من الظالمين. لا إله إلا أنت، سبحانك إني كنت من الظالمين. لا إله إلا أنت. Lagu gapo dulu pun tak apo, tak ado gesik doh. Doh. Mulo doh. أستغفر الله العظيم وأتوب إليه. أستغفر الله العظيم لي ولوالدي ولوالدينا ولمشايخنا ولجميع المسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات برحمتك يا أرحم الراحمين. الحمد لله على نعمة الإسلام والإيمان، وهما من أعظم النعم وكفى بهما من النعمة. رضيت بالله ربا وبالإسلام دينا وبمحمد صلى الله عليه وسلم نبيا ورسولا. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. أرسل رسوله بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله ولو كره الكافرون ولو كره المشركون. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد في الأولين والآخرين وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. وقال الله سبحانه وتعالى في كتابه العزيز، أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الذين آمنوا اذكروا الله ذكرا كثيرا. وقال الله سبحانه وتعالى، أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الذين آمنوا وتطمئن قلوبهم بذكر الله. ألا بذكر الله تطمئن القلوب. صدق الله العظيم. وقال رسول الله صلى الله عليه وسلم: من أحيا سنتي فقد أحبني، ومن أحبني كان معي في الجنة. أو كما قال، صدق رسول الله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم. Alhamdulillah. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Jadi yang pertamo sekali, kito marilah bersamo-samo membanyokkan bersyukur dan terimo kasih kepado Allah Ta'ala, yang mano Allah Subhanahu wa Ta'ala bagi lagi rezeki dan nikmat kepado puok kito semuo pado male ini. Alhamdulillah. Ibu bapok adik kakok yang sayo hormati sekalian, mulo-mulo sekali sayo nok wi puok kito semuo, diri sayo pun supolah. Nah, kito pakat syukur, terimo kasih ke Tuhe, yang mano Tuhe duk wi nikmat dan rezeki kepado kito lagi. Jange lupo terimo kasih kepado Tuhe. Yang mano Tuhe kato, nah, kalu mung ore hok semoh Tuhe sungguh, kalu mung ore berime ngan Tuhe sungguh, jangelah lupo syukur Tuhe. Mako puok kito semuo ngaku diri kito ni, nah, ore berime, ore hok cayo dengan Tuhe, ore hok semoh Tuhe. Mako kito duk ingat sokmo kato nikmat-nikmat yang kito dapat, rezeki-rezeki yang kito ado ni, nah, daripado Allah. Mako patutlah, layoklah kito, mustahaklah kito bersyukur dan banyokkan terimo kasih kepado Allah. Semoga Allah Ta'ala, la in syakartum la azidannakum, Tuhe tamoh lagi rezeki dan nikmat di puok kito semuo. Amin, insya-Allah. Ibu bapok adik kakok yang sayo hormati sekalian, sebenarnyo male ni lain ni sikit. Sebab sayo ni duk tubik dale reka, nah, apo namo ni, Allahumma salli ala Muhammad, Babo Channel FC ni male Sena. Hari Ahad male Sena. Nah, tapi male ni mari tubik hari Laso, apo ni? Hari Laso male Rabu. Ha, oleh kerano male Sena baru ni sayo tok luwe. Mako, nah, kito walih lian mari male ni. Nah, male ni kito dengar, kito ngaji, mudah-mudahe Tuhe wi berkat di kito. Dan male esok babo li deh, male esok deh. Ha, male esok babo li lubuk dio. Insya-Allah kito kho tamoh lagi ilmu. Kito kho ngaji, ibu bapok adik kakok semuo. Hari ni, nah, demo hok ni tu kito kato semuo tu Tuhe belako, hok tu sirat doh. Tapi kito keno tengok, nok royak tu demo saat ni tu yo tok wi peluwe kepado kito. Hok besar kali ni, untuk kito nok jayo di dunio lagi pulo akhirat, kito keno ngaji ugamo. Kito keno dengar, kito keno belajar. Pah hari ni buke sajo, nah, buke sajo maye di masjid tu buleh doh. Maye masjid, maye maak gawe buleh doh, tapi nok belajar. Kalu kito maye sajo, tok belajar, maye tok keno, ha, tok ado gapo gak. Hok besar kali ni, al-ilmu imamul amali wal amalu tabi'uhu, tu hok Nabi sebut. Nah, nok wi soh segalo amal ibadat kito, nah, rajin wak amal tu keno doh, tapi kito keno wak wi apo, kito keno wak wi keno. Mako sebab tu peluwe yang sangat-sangat besar di hari ni, walaupun dale สถานการณ์ Covid, di masjid tak ado ore ngajar lagi. Di pade bola ceramoh tak ado ore ngajar lagi. Ado kok dale lesok ni, yo, mako kito ambik jale ni. Jange wi hari-hari kito tu tak ado belajar, tok dengar ore ngajar sikit habuk. Ado ulama sebut, sapo-sapo yang tok dengar ore ngajar sikit habuk pun dale maso 40 hari, takut-takut hati dio Tuhe katuk, wal iyazubillah. Takut-takut hati dio Tuhe wi gelak, wal iyazubillah. Kalu ambo tanyo puok kito semuo, nok ko dok wi Tuhe katuk hati kito, nok ko dok wi hati kito gelak, jawab katonyo tokse. Kalu tokse, mitoklah kito dengar ore ngajar. Mudah-mudahe ini jadi satu jale, satu nasihat, ado perayo, wi hati kito hok gelak jadi ceroh, wi hati kito hok karak jadi molek, insya-Allah Taala. Ha, pah ore ngaji, ore dengar ore ngajar ni buleh kebaike semato doh. Tok rugi. Sapo rati oyak kato, sapo dengar ore ngajar, ore tu rugi dunio akhirat. Tak dok, kito ore berime, cayo kato dapat paedoh. Dapat paedoh, mako male ni, wilah maso kito dengar ore ngajar. Ngaji male ni, kito ngaji ibu bapok adik kakok male ni, kito nok buat amal, cari bekale, bekal-bekale, wak gi akhirat. Ke kito ngaku kato hidup di atah dunio buke lamo, seta keno mati. Kito keno hidup hok lamo-lamo di hari akhirat. Kalu tak ado amale, gapo kito nok jupo? Gapo kito nok jupo? Ambo nok oyak, ore mati tak ado bekale deh. Wal iyazubillahi min zalik. Takut, sungguh-sungguh takut. Ore mati hok tak dok bekale, tak soh royak dale kubo. Kito nok royak maso dio nok mati, ko jupo, ko napok nge maliki maut tu. Ore nok mati, pah tu tak dok amale, tak dok bekale. Gapo hok dio wak? Gapo hok dio nok? He malaikat, jange ambik nyawo aku lagi lah, wi aku de semaye, wi aku de sedekoh, wi aku de wak ama. Taro mano maso mu nok nah wak ama ni, ko aku mari jupo nge mu doh malaikat maliki maut ni, sikik yo. Sikik yo, pah maso puloh-puloh tahun hok Tuhe wi kok mu, tok se nok wak ama. Tengok. Nah, tapi malaikat tok tunggu. Bo sapa maso kito mati, harek nyawo kito tubik pado tubuh bade kito selalu doh. Pah kalu tak dok amale maso tu ibu bapo adik akok, gapo gambare hok kito dok mikir lotok kito nok jupo lepah dio mati. Wal iyazubillah. Nah, hok takut sekalinyo sekso Tuhe. Azab Tuhe yang sangat-sangat pedih, wal iyazubillah. Mako denge sebab tu, male ni marilah kito pakat ngaji. Marilah kito pakat denga seje ko seje lebih ko tak apo, kebajike. Nabi sallallahu alaihi wasallam sebut, "Kun aliman au muta'alliman au mustami'an." Mu jadilah dirimu tu ore denga, ore ngaja agamo. Male ni subhanallah, male ni masya Allah, Tuhe pilih ibu bapo, adik kakok semuo yang duk denga, jadi ore denga, ore ngaja agamo. Bakpo Tuhe pilih kito, ore lain yak lana lagi nu. Sebab Tuhe nok wi kebaike kepado kito. Ikutlah kito duduk wak kijo gapo, tapi kalu Tuhe pilih kito jadi ore molek, ore duk denga, ore ngaja ni, jale nok gi kepado molek. Subhanallah, masya Allah. Mako denge sebab tu kito semuo pakat ngaji belako. Pah tu kalu puok kito semuo masuk mari denga doh dale ช่อง male ni, pakat tulung share, pakat tulung share. Jange denga sore, jange denga sore. Cik lak, ore panggil cik lak. Ha, nah. Gini, kalu kito duduk dale rumoh, kito pase wi ore dale rumoh kito denga gatek. Ha, denga gatek. Soro tu ชัดเจน deh, ชัดเจน soro deh. Ha, ชัดเจน molek. Ha, soro pun ชัดเจน doh. Gamba pun cerak doh. Ha, buko wi mak abah kito dale rumoh male ni pakat denga. Kalu kito duk suku-suku, duk tepak kijo, nah, kito share wi kepado warih dan saing-saing kito, wi dio buleh denga jugok male ni. Subhanallah. Kito buleh kebajike. Kito buleh pahalo. Ha, malaikat Rokib yo tano siap. Mu share, nah, hok ning. Pah tu ore lain mari ngaji denge sebab mu share, tigo ore, pak ore, limo ore, 10 ore. Kato gilah, mu buleh pahalo belako hok ore masuk mari tengok denge sebab mu share. Insya Allah Ta'ala. Nah, sayo harap puok kito semuo ni, semuo pakat share belako. Insya Allah Ta'ala nah, sebab ni amale bekale hok kito nok wak gi akhirat. Duit tingga, rumoh tingga, kereto tingga, โทรศัพท์ tingga, tingga habih. Bekale amale ning lah. Hok kito duk ngaji ning lah wak gi akhiratnyo. Ha, insya Allah Ta'ala nah, kito pakat share belako, insya Allah Ta'ala. Habih di situ. Alhamdulillah. Kemudian, ibu bapo adik akok, male ni kito nok masuk caro ตอนที่ 3 mengenai denge gapo? คุณลักษณะ ore hok takut kepado Allah. Ibu bapo adik akok yang sayo hormati sekalian, "Inna akramakum indallahi atqakum." Tuhe sebut dale Quran. Ore hok takut ko Tuhe adolah ore hok mulio. Ore hok mulio di antaro kamu, ore hok takut kepado Tuhe. Pah puok kito semuo ni nok ko dok jadi ore mulio? Ambo nok wi pehe sini so deh. "Inna akramakum indallahi atqakum." Tuhe royak kato ore mulio hok Tuhe ni. Sapo gatek? คนที่ประเสริฐ ในสายตาของอัลลอฮ์, di sisi Allah Ta'ala, sapo ore hok mulio? Ore hok takut ko Tuhe. Tuhe tok royak ore hok jangok sekali ore mulio, dok, Tuhe tok royak. Tuhe tok royak ore hok apo ni, kayo sekali, Tuhe tok royak. Tuhe tok royak kato ore hok debe sekali, Tuhe tok royak. Tapi Tuhe royak ore takut ko Tuhe, itulah ore mulio. Mako puok kito semuo male ni nok jadi ko dok ore mulio hok Tuhe? Ambo nok royak kelebihe ore mulio hok Tuhe sikik. Apabilo kito jadi ore mulio hok Tuhe, tahu ko dok kato gapo hok Tuhe wi kito? Tahu ko dok? Hok besa kali syurgo di hari akhirat ko tok se? Napok supo nge fok kito ni tokse. Tokse napok kato. Raso tok sungguh mano. Kalu tanyo kato nok dok masuk syurgo, nok. Kalu tanyo hati tu nok, pah tahu ke dok? Apo kato, kalu malah ngaji, kalu malah wak ama, kalu tokse maye, kalu tokse ngaji kena Tuhe, kalu tokse ngaji wi basuh hati, tokse wi basuh hati daripado sifat hok cema, tok leh masuk syurgo. Cubo tengok eh Firaun, cubo tengok eh Korun, cubo tengok eh Iblih. Fok tu pun makhluk Tuhe. Tapi mereko sakni tu tokse ikut Tuhe. Tuhe suruh sujud di, apo, Tuhe suruh sujud yo tokse. Tuhe suruh, nah, apo ni, wak ibadat pun tokse. Pah tahu ke dok kato Tuhe tok mano fok tu dale nerako? Pah kito nok gi kok jale tu tokse. Kalu tokse, kito keno pakai usaho. Dale kitab ulama sebut, manusio hok masuk nerako ni duo bese. Satu ore kufur, ore tok cayo, ore buke Isle. Hok tu cerak doh kito tahu belako. Yang duo ore Isle hok derhako ko Tuhe. Ore Isle hok derhako ko Tuhe. Ni, puok ni pun Tuhe sumak dale nerako jugo, wal iyazubillah. Pah ambo nok tanyo fok kito. Kito nok ke dok jadi ore Isle hok derhako ko Tuhe? Nok ke dok? Tokse. Tokse. Pah kalu misal tu ustaz, ambo peso, nah, wak beno maksiat. Ambo masuk nerako doh. Gini. Kalu fok kito peso wak beno maksiat, peso zina, peso minum beno mabuk, contoh kato, peso wak beno maksiat, peso tingga semaye, peso tok pakai kain kubung, buko aurat wi ore tengok, peso wak lagu tu. Kito keno bertaubat. Taubat nasuha. Taubat wi sungguh-sungguh taubat. Menyesa dale hati, menyesa di diri, tingga beno maksiat, aze tokse kelik gi wak doh. Ha tu. Keno taubat, baru doso hok kito peso wak dulu, Tuhe apung, Tuhe maah. Allahumma salli ala Muhammad. Maka dengan sebab tu ibu bapa adik akak yang saya hormati sekalian, male ni kito nok mai ngaji untuk jadikan bekale hok kito wak gi akhirat. Ilmu hok fok kito duk ngaji, duk denga male ni, yo akan ingat sapa akhirat. Yo akan buleh guno sapa akhirat. Yo tok supo nge ilmu ha dunio. Kito ngaji wi suak, kito ngaji gapo tok kiro lah. Bo mati ilmu tu tok leh guno sikit habuk pun di akhirat. Tapi ilmu agamo, supo nge fok kito duk ngaji male ni, kito akan ingat dan buleh ประโยชน์ sapa di hari akhirat esok. Tok rugi, tok rugi, tok rugi. Maka dengan sebab tu male ni kito pakat denga belako. Nah, pah tu kito pakat wak ama sikit banyok gapo hok ambo nok muzakarah nge fok kito semuo pado male ni, insya-Allah Taala. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad. Habih di situ. Kito masuk ตอนที่ 3. Nah, pah tu sayo harap fok kito semuo ni pakat share belako, pakat share belako. Insya-Allah buleh pahalo ore share ni. Buke kato tok buleh pahalo. Apo ni, ad-dallu alal khairi kafa'ilihi. Ha, supo nge ore buat doh kebaike. Kito royak ko ore yo, kito ke share. Ha, royak ko ore ni makno tu kito tulung share royak ko ore, wi demo buleh ngaji male ni gatik. Ha, gitu insya-Allah Taala nah. Ore hok napok akhirat yo, hok ore tu buleh ngaji male ni, ore tu masuk ngaji tok tubik, denga sapa habih. Ha, nah, pah tu dio share pulo, insya-Allah Taala. Misal tu ustaz, ambo ni tok luwe tagi. Nah, ambo keno denga lepah pado ni. Gini, kito share taruh dulu dale Face kito, pah tu nanti ko denga lepah pado ni pun tak apo kalu ado kijo nok buat. Tok luwe mano gak, kalu ore hok luwe-luwe tu, dengalah sapa sudoh. Deh, insya-Allah Taala. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad. Habih di situ. Kito masuk tajuk kito. Jadi, sayo ambik dale kitab ulama. Nah, di antaronyo kitab karange hok Syekh Daud bin Abdullah Al-Fatani rahimahullah taala. Yo sebut bermulo alamat ore yang takut daripado Allah nyato tujuh perkaro. Ore takut ko Tuhe ni, nah, yo ado tujuh perkaro ni. Ore takut ko Tuhe ni tujuh perkaro kito keno usaho ni. Kalu misal tu kito nok jadi ore takut ko Tuhe ni ke, nok wi kito sendiri tu jadi ore hok takut ko Tuhe, kito usaholah buat tujuh perkaro ni. Wi ado tujuh perkaro ni di kito. Kalu ado doh, alhamdulillah. Kalu takdok lagi, usaho buat. Mano? Pertamo, kenyataannyo pado lidohnyo. Kito keno usaho di lidoh. Mano? Mako ditegohnyo akan lidohnyo daripado dusto dan mengupak-mengupak dan daripado perkatae yang sio-sio. Mulut ore hok takut ko Tuhe ni, yo tok kecek melawok, yo tok kecek bohong. Ore hok takut ko Tuhe, mulut dio tok kecek ngupak, ไม่นินทาคนอื่น ไม่พูดลับหลังในสิ่งไม่ดีของคนอื่น Ha, bek tu. Yang tigo pulok, nah, apo ni, seterusnyo dio tok kecek bendo sio-sio. Bendo hok jahak-jahak, bendo hok Tuhe lare, mu jange guno kecek hok Tuhe lare, dio tok kecek. Yang keduo, apo ni? Dan dijadikan lidahnyo dengan menyebutkan Allah Taala. Ore takut kepado Tuhe ni, yo guno lidoh dio ni sebut namo Allah. Nah, yo sebut namo Allah. Sebut namo Allah. Pah sebut namo Allah ni amale hok pahalo besar kali doh. Amale hok pahalo besar kali doh. Kito royak doh pado minggu lepah dale kitab, Allahumma salli ala Muhammad, Hidayatus Salikin fi Suluki Maslakil Muttaqin, mengenai dengan kelebihe ore sebut namo Allah. Ambo nok sebut sikit deh dale kitab ni, nok to hok baru ni. Nah, dan disebutkan oleh Syekh Ali Al-Mursafi di dalam kitabnya yang bernama Manhajus Salik ila Asyrafil Masalik, Mukhtasar Ar-Risalah Al-Qusyairiyah. Ia nakal, ia ambik daripada setengoh ore yang arifin, ore kenal Tuhe lah, bahawa kemuliaan zikir dan kemegahan zikir dan kelebihannya zikir atas yang lain daripada segala ibadat itu ada 35 perkara yang kepujian. Lebihnyo ibadat zikir pado ibadat hok lain ado 35 perkaro dale kelebihe zikir. Sapo sebut namo Tuhe, sapo sebut namo Tuhe, ore tu buleh 35 kemuliae. Baru ni kito royak baru so. Mano? Ulaha imtisalu awamirillah. Ore hok sebut namo Tuhe ni, ore ni duduk di dale ore-ore hok turut perintoh Tuhe. คนที่เอ่ยชื่อ Allah. Sebahagian dio sebut Allah, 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 Allah ko, subhanallah, subhanallah ko, alhamdulillah ko, คือ ore hok zikrullah. Ore hok zikir hok ni tu, nah, masuk dale golonge ore hok turut perintoh Allah. Ha, ni, ni. Sebab tu lah ore hok zikir kepado Tuhe ni, ore duduk turut perintoh Tuhe. Sebab apo? Kerano liqaulihi ta'ala, kerano Allah Ta'ala sebut dale Quran gini, "Ya ayyuhallazina amanu dzkurullaha dzikran katsira wasabbihuhu bukratan wa asila." Surah Al-Ahzab ayat 41. He segalo ore hok cayokan Tuhe, he ore berime, sebut olehmu namo-namo Tuhe. Tuhe suruh kito sebut namo dio. Tuhe suruh kito zikir kepado dio. Ha, mako dengan sebab tu ore-ore hok zikir, tok kiro lah bilo. Ha, yo zikir hok ni tu Allah Ta'ala nok kiro kato ore ni ni dapat duduk dale golonge ore hok sebut, ore hok turut perintoh Tuhe. Pak ambo nok tanyo fok kito semuo ni, nok ke dok jadi ore hok turut perintoh Tuhe? Kito nok jadi ore hok turut perintoh Tuhe ke kito nok jadi ore hok tokse turut perintoh Tuhe? Nok hok mano? Tanyo ime kito ado ko dok lagi. Kalu tanyo hok ni tu nok jadi ore hok turut perintoh Tuhe. Pah Tuhe kato gano, he ore berime, sebutlah namo Tuhe. Ya ayyuhallazina amanu dzkurullah. He ore berime, Tuhe panggil sapo ni? Buke panggil Mak Saleh. Panggil ore hok semoh Tuhe. Piyo semoh Tuhe? Kito ni ah. Buke Tuhe duk panggil ore hok semoh tok kong. Buke Tuhe duk panggil ore hok semoh batu. Buke Tuhe duk panggil ore hok semoh matahari. Dok, dok, dok. Tuhe panggil ore hok semoh dio. Ore hok duduk semaye zohor, ore duk maye asar, ore duk maye isya, ore duk maye maghrib. Fok hok maye, hok sujud Tuhe tu, Tuhe kato. Mu sebut namo aku, sebut namo aku. Sapo suruh sebut namo Tuhe? Allah Ta'ala sendiri. Sungguh ke dok ustaz duk royak ke, duduk reko ayat Quran diri? Dok, dale surah Al-Ahzab. Buko dale Quran, di antaro namo surah, surah Quran ni ado 114 surah. Buko, pah tu surah namo Al-Ahzab, ayat nombor 41. Tuhe sebut dale Quran. Ayat tu kato, mu sebutlah namo aku. Piyo? Hei ore berime. Sapo ore berime? Sayo pun Tuhe suruh jugo sayo sebut namo dio. Tuhe suruh sayo, wi sayo sebut namo dio. Fok kito semuo pun Tuhe suruh kito sebut namo dio jugo. Allahumma salli ala Muhammad. Nah, mako denge sebab tu, ore hok sebut namo Tuhe ni, yang pertamo dio buleh kelebihe gapo? Masuk dale ore hok turut perintoh Tuhe. So, keduo, yo ado 35 kepujiye ore hok sebut namo Tuhe. Ya Allah, banyoknyo, banyoknyo. Sebab tu lah ore tino hok mari uzur, ore tino mari daroh haid, ore tino mari daroh nifas, tok soh rusing. Tok soh panggil tu, Allah, ambo nok poso esok hari Khamih. Apo? Esok hari Rabu, contoh tu. Ambo nok maye tahajud-tahajud. Tapi tok leh maye, oh, raso น้อยใจ yo. Kalu jadi ore jate ni maye cukup sokmo. Bo jadi ore tino ni, oh, mari haid, mari haid. Apo dio ni, eh? Nah, raso tok puah hati lah. Ni, ambo nok royak satu amale hok pahalo besar. Pah, ni, amale hok ni ke, tengok yo royak ni. Kelebihe hok ni takdok di ibadat hok lain. Makno tu, ado tu ado, tapi nok royak tu besarnyo hok ni. Kelebihe hok ado dale zikir ni. Ore tino mari haid, buleh zikir. Ore tino duduk dale daroh nifas, buleh zikir. Allahumma salli ala Muhammad. Tapi ore kito ni, bo sebut kato, bo zikir yo, raso kato zikir ni takdok besar mano. Ha, tu jadi masalahnyo. Ha, nah, kito ore ngaji ni, ngaji doh male ni, nah, jange deh. Allahumma salli ala Muhammad. Kito keno pakat zikir. Yang keduo, kito mari tengok kelebihe yang keduo. Keduo, as-saniyatu zikrullahi iyyaka. Ya Allah. Ore hok saye ko Tuhe, ore hok kasih ko Tuhe, pade denga hok ni pun tak apo doh. Mano? Liqaulihi ta'ala, "Uzkuruni azkurkum." Taro tu cukup doh. Ore hok saye ko Tuhe ke, ore ingat kepado Tuhe ke, taro ni cukup doh. Pade nge ayat sute ni, tak apo, aku nok zikir sokmo ko Tuhe. Bab apo Tuhe royak gapo? "Uzkuruni azkurkum." Tuhe kato, sebut oleh kamu, he ore berime, akan daku, nescayo aku sebut akan kamu. Kalu mu sebut aku, aku sebut mung. Kito nok-nok ko dok wi Tuhe sebut namo kito? Kalu kito nok-nok wi Tuhe sebut namo kito, kito keno sebut namo Tuhe dulu. Ha, ni, ni. Kalu kito nok wi Tuhe sebut namo kito, kito keno sebut namo Tuhe dulu. Mugo Tuhe kato, kalu mu sebut namo aku, aku sebut namo kamu. Tok kiro sapo. Sayo sebut namo Tuhe, Tuhe sebut namo sayo. Fok kito duk dumoh ni sebut namo Tuhe, fok kito semuo Allah Taala sebut namo fok kito. Apo gapo makno Tuhe sebut namo kito? Gapo makno Tuhe sebut namo kito? Ambo nok sebut di antaro dale kitab ni, Jauharah Mahut ni. Nah, Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad, di muko surat 125. Ha, 125. Ha, nah. Jadi, yo sebut dale kitab ni, makno Tuhe sebut namo kito tu, Tuhe sebut di kito tu gapo makno? Yo royak sini ado khilaf ulama, makno dio tu sangat banyok. Ha, gini, ambo nok baco deh. Yo kato satu, sebut oleh kamu akan daku. Denge makno tu, Nah, denge makno kato no, kalu kito taat kepado Tuhe, gapo hok Tuhe suruh kito buat, Tuhe suruh maye kito buat, Tuhe suruh poso kito poso. Ha, nah, nescayo, nah, aku sebut akan kamu denge makno Tuhe tulung kito. Kalu kito taat kepado Tuhe, Tuhe tulung kito. Ha, tu. Dan yang keduo pulok makno yo gini. Kalu kito, nah, sebut namo Tuhe, Tuhe sebut namo kito. Denge makno Tuhe apunkan doso kito. Ha, kito sebut namo Tuhe. Subhanallah, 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 subhanallah. Ha, kito zikir. Tuhe kato no, aku sebut namo kamu denge makno Tuhe apung doso kito. Ha, Tuhe apung doso kito. Yang tigo, sapo sebut namo Tuhe, Tuhe sebut namo kito denge makno Allah Taala wi pahalo kepado kito, Tuhe wi pahalo di kito. Tuhe wi pahalo di kito. Ha ni. Kito sebut subhanallah, Tuhe wi pahalo di kito. Allah Taala apung doso kito. Ha, tengok. Ha, Tuhe wi pahalo di kito, Tuhe apungkan doso kito. Ha, sebab tulah kito ore tino hok mari uzur. Nah, Allahumma salli ala Muhammad. Mari daroh haid, mari daroh nifas. Kalu kito tok leh nok semaye tu ke. Nah, tok leh nok semaye ke, kito buleh zikir, buleh pahalo. Buke kato maye karo yo buleh pahalo. Nah, baco Quran karo yo buleh pahalo. Buke taro tu. Nah, zikir pun buleh pahalo, sebut namo Tuhe ni pun buleh pahalo yang sangat banyok. Ha, Tuhe royak diri. Ha, nah. So situ. Pah tu pulok, sapo sebut namo Tuhe, Tuhe akan akak derajat wi dio dale syurgo ko tinggi lagi. Yo syurgo ni hok tinggi, ko tinggi, ko tinggi, hok sedak, hok sedak, hok sedak. Ha, yo bek tu, supo nga โรงแรม, โรงแรม 1 ดาว 2 ดาว 3 ดาว 4 ดาว. โรงแรม 1 ดาว ni sedak doh, kalu nok banding nge โรงแรม 2 ดาว, sedak 2 ดาว lagi pado 1 ดาว. Kalu โรงแรม 3 ดาว, sedak pado 2 ดาว lagi. Kalu โรงแรม 4 ดาว, sedak pado 3 ดาว lagi. Kalu โรงแรม 5 ดาว, sedak pado 4 3 2 1 lagi. Ko tinggi banyok, banyok bite, ko sedak. Syurgo Tuhe lagu tu. Ko kito duduk derajat hok tinggi, nah, derajat ni ore panggil tu ชั้น, supo nga ชั้นที่ 1, 2, 3 tu. Kalu kito duduk syurgo hok ni tu, derajat hok tinggi lagi, ko sedak lagi syurgo kito. Ha, ko sedak lagi syurgo kito. Pah tu ore hok zikir, hok sebut namo Tuhe sokmo, Tuhe akak syurgo dio ko tinggi, ko tinggi, ko tinggi. Ha, contoh misal tu, kito masuk syurgo taro ni. Amale kito taro ni, kito masuk syurgo. Misal tu kito duduk ชั้น 50 misal. Duduk ชั้น 50. Syurgo kito hok tu. Bo kito masuk syurgo doh, contoh misal wak gamba ge, kito pun sipe nok duduk atah kisi. Dale syurgo kito tu ชั้น 50 misal. Malaikat mari katok pitu, kok, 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 kok. Nah, semuo ni, puak mu ni tubik pado syurgo ni. Kito royak, "Hei malaikat, gano aku keno tubik pado syurgo ni? Aku tok soh gi mano doh, aku masuk syurgo doh. Amale ku, nah, Tuhe wi syurgo taro ni." Malaikat kato, "Mung tok leh duduk syurgo taro ni. Mung keno naik syurgo wi tinggi lagi." Bakpo malaikat? Sebab zikir mu banyok di atah dunio dulu. Allahu Rabbi ya Karim. Ha, ko tinggi ko sedak, ko tinggi ko sedak. Nah, puak nabi-nabi, rasul-rasul ni syurgo hok paling tinggi sekali, Al-Firdaus. Ha, sedak kali hok syurgo. Subhanallah. Mako denge sebab tu kito buleh, nah, pakat zikir ko Tuhe wi banyok-banyok. Subhanallah ko, Alhamdulillah ko, nah, Allahu Akbar ko, La ilaha illallah ko, buleh belako. Ha, tu dio nah, buleh belako insya-Allah Taala. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad. Ado setengoh ore tu bo kato pakat zikir lah, pakat zikir lah. Tok tahu kato nok zikir gapo. Nah, subhanallah pun tok tahu, alhamdulillah pun tok tahu. Walhal kelimoh คำ zikir ni sangat-sangat banyok. Subhanallah kito buleh wak, alhamdulillah kito buleh wak, Allahu akbar pun kito buleh wak, la ilaha illallah pun kito buleh wak. Semuo zikir belako. Setengoh ore tu duk tanyo, pah kito nok zikir gapo? Dak, zikir ni, subhanallah, alhamdulillah, Allahu akbar. Hok tu atah kito nok banyok hok mano. Kito raso tu nok banyok subhanallah, subhanallah. Kito raso tu nok banyok alhamdulillah, ha, alhamdulillah. Semuo tu kelebihe belako. Ha, nah, semuo tu kelebihe belako. Kito zikir subhanallah, alhamdulillah, la ilaha illallah, Allahu akbar pun takdok masalah. Nah, takdok masalah. Dale hadis Nabi sallallahu alaihi wasallam sebut, Nah, kato Abu Zar radhiyallahu anhu, aku berkato, aku tanyo Nabi sallallahu alaihi wasallam. Abu Zar, yo royak kato, aku tanyo Nabi, apo perkatae yang terlebih kasih kepado Allah Azza wa Jalla? Tuhe ni suko kepado ka mano? Ha, zikir hok mano Tuhe suko kali? Ya Rasulullah, zikir hok mano he hok Tuhe suko kali he? Sebdonyo Nabi, barang yang dipilih oleh Allah Subhanahu wa Taala bagi malaikatnyo. Ha, zikir hok Tuhe wi kepado malaikat. Gapo zikir hok Tuhe wi kepado malaikat? Iaitu subhanallahi wa bihamdih, subhanallahil azim. Ha, duo kam. Subhanallahi wa bihamdih. So, lepah tu subhanallahil azim. Ni zikir hok Tuhe kasih kali. Pah malaikat-malaikat Tuhe ni duk zikir hok ni. Ha, Abu Zar tanyo Nabi, "Ya Rasulullah, zikir hok mano Tuhe saye kali he?" Nabi kato, zikir hok Tuhe wi ke malaikat. Zikir mano hok Tuhe wi ke malaikat? Iaitu subhanallahi wa bihamdih, subhanallahil azim. Ha, cubo kito semuo duk denga dale esok ni, ke umoh masing-masing ni. Nah, cubo kito baco turut bersamo-samo. Nah, subhanallah wa bihamdih, subhanallahil azim. Ha, kito baco banyok kali tak apo. Tapi nok baco dulu, bo royak doh ni kito baco dulu sekali. Ha, doh. Subhanallahi wa bihamdih, subhanallahil azim. Subhanallahi wa bihamdih, subhanallahil azim. Subhanallahi wa bihamdih, subhanallahil azim. Ha, tu. Hok tu, hok Tuhe kasih kali kalu kito baco. Banyok, banyok, banyok nah. Allahu Rabbi ya Karim. Pahal misal tu, payoh weh, peling weh, namo ke, nah, piye ni tak apo lah, ingat buat lagi lupo. Lepah tu kalu kito nok zikir hok subhanallah, alhamdulillah sajo tu, buleh jugok. Buleh jugok. Mugo Nabi sebut lagu ni. Ma alal ardi rajulun yaqulu. Nabi kato mano? Tiado di atah bumi laki-laki yang berkato. Ore-ore, alhamdulillah, ore-ore hok baco zikir ni di atah bumi. Makno kato manusio fok kito lah, tak dok sapo duk jale atah langit. Fok kito semuo hok duk jale atah bumi ni, zikir hok ni, Nabi kato mano? Ghufirat dzunubuhu walau kanat mithla zabadil bahri. Tuhe apung doso kito semuo, walaupun doso nok banyok supo nga buih yang ado di air laut. Mano weh? Subhanallah walhamdulillah wala ilaha illallah wallahu akbar. Ha, tu. Subhanallah, alhamdulillah, la ilaha illallah, Allahu akbar. Tu hok kito duk pana belako doh, hok kito pana baco, tapi sahajo dok zikir. Ha, ni bekale hok kito wak gi akhirat, ibu bapa adik akok. Oh. Semaye ni hok jago kito dale kubo. Zikir ni lah duk jadi saing kito, duk jago kito dale kubo. Hok ning lah, buke duit kito, buke apo, buke rumoh kito, tak dok doh dale kubo bendo tu. Pah ni zikir ning lah bekale hok kito wak gi akhirat. Ha, gitu nah. Allahu Rabbi ya Karim, ya Allah. Nah. Ha tu. Deh, banyok-banyok. Allahumma salli ala Muhammad. Ha, zikir subhanallah, walhamdulillah, la ilaha illallah, Allahu akbar. Hok tu pun tak apo, wi banyok kali. Subhanallah, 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 alhamdulillah, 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 Allahu akbar, Allahu akbar. Pun buleh. Ado setengoh ore tu pakai buat derek lalu doh. Subhanallah walhamdulillah wala ilaha illallah wallahu akbar. Subhanallah, buleh jugok lagu tu pun. Ha, nok wak so-so subhanallah, subhanallah pun tak dok gapo jugok. Asal wi sebut namo Tuhe. Ha, wi sebut namo Tuhe. Nah, Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad. Nabi biaso tanyo sahabat. Nabi tanyo nah, adokoh fok mu semuo ni buleh wak sehari-sehari tu 1000 kebajike? Mu buleh wak dok? ภายใน 1 วันนั้น 1000 kebajike, buleh wak dok? Mu buleh usaho ke dok, nah, apo namo ni, Sehari-sehari 1 วันนั้น ทำความดี 1,000 ความดี สามารถทำได้หรือเปล่า Cubo kito mikir kito hari ni, kito wak berapo ความดี doh. Kito bangun tido, kito ambik air semaye, kito maye subuh. So, nah, maye subuh, ha, duo doh situ. Pah tu gapo lagi? Kito bile sapa ko dok 1,000 ความดี hok kito wak hari ni. Ha, nah. Kuaso ko dok? Jadi Nabi tanyo sahabat, adakah lemah seorang kamu bahawa berusaha tiap-tiap hari 1,000 kebajikan? Mung rok ko dok? Mung สามารถทำได้หรือเปล่า ภายใน 1 วันนั้น ทำความดี 1,000 ความดี Buat apo, 1,000 kebajikan. Usaho buleh ko dok? Kuaso ko dok? Mako puok sahabat pun royak kato, betapa berusaha seorang kami akan 1,000 kebajikan, ya Rasulullah. Kami nak wak lagu mano sapa 1,000 nah? 1,000 kebajikan nak wak guano, maso luwe takdok gitu mo. Nah, jadi puok sahabat pun ngaku lah, kato 1,000 kebajikan wak dale maso sehari ni buke dio. Taro puok sahabat tu pun pakalo lo ni. Nah, kito pun wak kijo tu tok luwe, oi, takdok maso. Sabdonyo Nabi sallallahu alaihi wasallam ni, Nabi royak. Nabi kato nah, mengucap tasbih 100 kali, maka disurat baginyo 1,000 kebajikan. Ha, tu dio. Kito sebut di mulut kito, subhanallah, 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 subhanallah. Kito sebut subhanallah berapo kali? 100 kali. Sebut subhanallah yo. Subhanallah, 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 subhanallah. Berapo kali tu? 100 kali yo. Supo nge kito buat kebajike, 1,000 kebajike, Nabi kato. Oh, kalu tahu lagu tu, amo kuaso buat, ya Rasulullah. Pade sebut apo ni, 100 kali yo, subhanallah, subhanallah, subhanallah. Buleh pahalo supo nge buat 1,000 kebajike. Ha, amo kuaso. Nabi kato, oh, buat tu lah. Kalu nok wak supo nge bile so-so ความดี ทีละอย่าง ทีละอย่าง, oh, tu banyok. Tapi Nabi kato ni, besa tok besa kelebihe. Ha, sebab tu ni, kito ore tino, Allahumma salli ala Muhammad. Nah, apo namo ni? Mari uzur. Nok pege wasebeh, ado setengoh ore tu tokse pege wasebeh. Apo? Mari uzur. Tak po pege wasebeh mari uzur pun. Nah, tokleh pege Quran yo, pege wasebeh zikir. Pege wasebeh. Nah, subhanallah, subhanallah, 100 kali. 100 kali amo raso kato tok sapa. Tok sapa dale maso 5 minit. 100 kali berapo minit kito baco. Pah dapat pahalo supo denge 1,000 kebajike. Tengok Nabi kato, mengucap tasbih 100 kali, maka disurat, disurat ni tulih baginyo, bagi ore hok baco 100 kali. Ha ni tu, 1,000 kebajike. Buke taro tu. Dan dihapuskan daripadanya 1,000 kesalahan. 1,000 ความผิดบาปที่เขาเคยทำมา Tuhe apung jugo denge sebab dio kato subhanallah 100 kali. Ko gini, kalu kito zikir subhanallah, subhanallah 100 kali yo, duo perkaro hok kito buleh, kito pehe pado hadis ni. Mano? Pertamo, buleh pahalo supo denge wak kebajike, 1,000 kebajike. So, hok kito buleh. Yang duo, kito buleh, nah, apo namo ni? Allahumma salli ala Muhammad, dapat keampune Tuhe 1,000 kesalahe. Ha, ความผิดบาป hok kito biaso wak hok ni tu. Nah, walaupun kito lupo doh, tapi Tuhe dok lupo. Tuhe ingat kato kito wak gapo. Tuhe tok lupo supo nge kito. Denge sebab kito zikir subhanallah, subhanallah 100 kali, 1,000 kesalahe kito, Tuhe maah, Tuhe apung. Subhanallah. Ni royak terbesanyo. Jange kito melekeh-lekehke. Ha, bah kalu puok kito semuo ni, Allahumma salli ala Muhammad, buleh berzikir. Tuhe pilih kito, nok baiki kito, nok apung doso kito, nok wi pahalo kepado kito. Bah kalu kito tokse wak lagi, nok tinggal lagi, nah, nyanyolah kito, rugilah kito. Allahumma salli ala Muhammad. Ha, sebab tu puok kito semuo pakat usaho. Ni banyok lo, Rabbi, banyok sungguh kelebihe hok Tuhe wi kepado kito. Nah, kalu Tuhe tok saye kepado kito sungguh, Tuhe takdok wi gitu mo lah di kito ni. Wak sikit buleh banyok. Tok supo nge umat dulu. Umat dulu ni wak so buleh so. Sapa Nabi Musa nok mitok nge Tuhe, he Tuhe, mugo Nabi Musa ni buleh kecek nge Tuhe. Kalamullah, gelarkan ke Nabi Musa alaihissalam ni. Nah, jadi, he Tuhe, mu wilah ke aku kelebihe ni gatek, wak so buleh puluh ni, sapa 700 ni, pahalo buleh ni. Nabi kato, Tuhe kato, aku wi kepado umat Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam sajo. Piyo umat Nabi Muhammad? Fok kito ni, buke fok sahabat sajo. Namo beh kato fok umat Nabi Muhammad sahabat sajo. Buke. Fok umat Nabi Muhammad iaitu fok kito jugo. Ha, buke fok sahabat sajo, buke ore hok de kali ngan Nabi sajo. Nah, buke ore hok hidup kali maso Nabi sajo. Ha, nah, fok kito semuo pun masuk dale umat hok Nabi sallallahu alaihi wasallam. Mako fok kito semuo pakai usaho. Nah, kito pakai usaho lah ko, jange kito tinggal. Allahu Rabbi ya Karim, Tuhe ni tok biaso paling kepado kito apabilo kito masuk cari Tuhe. Yo tok supo ngan ore. Ha, nah, Tuhe ni ke, kalu kito wak doso banyok tara mano, kito gi tobat, Tuhe yo tok tengok doso kito hok dulu. Yo tengok maso lo ni kito tobat sungguh, Tuhe saye. Ha, tengok Tuhe, kalu kito ni, belah demo mari tobat, berapo kali tobat pun nah, tapi duk ingat maso yo duk wak tu, yo kiro habih. Tu ore, tapi Tuhe dok. Peso minum arok berapo gelah. Apo ni, berapo yebo. Make ketu mari doh berapo kawoh. Ha, tok buke puyuk doh, kawoh doh lah ni. Nah, Tuhe tok tengok kalu kito tobat sungguh. Yo tengok Tuhe. Kalu kito tobat, Tuhe maah kepado kito. Subhanallah. Tengok banyoknyo. Pah kalu kito tokse wak lagi, payoh. Ha, 100 sehari pun tak apo doh. Nah, cari maso. 24 je hok Tuhe wi kepado kito tu, gunolah maso, wi jadi ado paedoh sikit. Maso kito wi kepado gak lain banyok perkaro. Supo kito misal tu kito duk jua. Sementaro ลูกค้า nok mari tu, alhamdulillah. Kito zikir dulu, subhanallah, subhanallah, subhanallah. Lebih pado 100 kali pun tak ado gapo. Ko banyok lagi pahalo. Nah, habih itu. Itu satu. Allahu Rabbi ya Karim, la ilaha illallah. Pah tu so lagi, ambo nok oyak zikir, hok yang kalu kito baco ni, jadi taname syurgo. Ha, Nabi sebut, "Man qala subhanallahi rabbiyal azim." Apo ni? Ghurisat lahu biha syajaratun fil jannati. Nabi kato mano? Barang siapo berkato, ha, yo zikir hok ni. Mano? Subhanallahi, apo ni? Subhanallah rabbiyal azim. Subhanallahi rabbiyal azim. Ha, sebut dale kitab lagu tu. Subhanallah rabbiyal azim. Ha, nah, subhanallah rabbiyal azim. Baco hok tu. Kalu kito baco, nah, sekali, ditanamkan baginyo dengan dio, yakni dengan tiap-tiap kali dio baco, satu pohon kayu di dalam syurga. Allahu Rabbi. Kito baco subhana rabbiyal azim, subhanallah rabbiyal azim, macam tu. Subhanallah rabbiyal azim. Baco satu kali, Tuhe tanekan satu pohon kayu dale syurgo wi kito. Ya Allah. Ha, ni satu hadis, satu lafaz zikir. Dan pado Jami'is Saghir, dale kitab ulama sebut, nah, ya tengok, barang siapo berkato subhanallahi wa bihamdih. Ha, ni subhanallahi wa bihamdih. Ha, ni banyok ke kito duk baco sokmo doh ni. Subhanallahi wa bihamdih. Ha, tu. Hok saat ni waso tok biaso baco lagi. Subhanallah rabbiyal azim. Ha, waso tok biaso lagi. Tapi kalu hok subhanallahi wa bihamdih, hok tu biaso doh. Nah, hok tu pun Nabi kato mano? Ditanamkan baginyo daripadonyo satu pohon kurmo. Ha, satu pohon tamar di dalam syurga. Makno kato duo. Nok baco zikir hok mano pun buleh lako. Mano? Satu, subhanallahi rabbiyal azim. Tuhe tanekan satu pohon kayu dale syurgo wi kito. Lafaz zikir yang duo, subhanallahi wa bihamdih. Ha, subhanallahi wa bihamdih tu pun Nabi sebut gano, Tuhe tane satu pohon tamar dale syurgo wi kito. Kito masuk syurgo sikit lagi, penuh kebun kito dale syurgo. Ya Allah, ya Allah, ya Allah. Nah, molek, sedak. Nah, tu dio buke kosong dok, ado pohong, ado kebun penuh. Allah, pah come, come belako, takdok buruk-buruk supo ngan di atah dunio ni. Di atah dunio ni Tuhe wi samo taro, wi kito wak amal ibadat ke dio yo. Nah, syurgo ni tepak sene sungguh, ya Allah. Kalu kito dok mikir nikmat syurgo ni ke, Allah Rabbi ya Karim. Nah, nok mati lalu doh nok wi buleh masuk, tapi dok leh lagi. Kalu mati pun tok leh masuk syurgo lagi. Keno สอบสวน dulu dale kubur dan di hari akhirat esok di pade mahsyar. Ha, sebab tu kito nok wi selamat lah ko. Sebab tu dok kaca ngaji ni. Ha, ambik yak pukul 7 hak ni tu, sapa pukul 8 lebih ni doh ni. Dok kaca ngaji ni bakpo, dok kaca dengar ni bakpo. Tu doh nok masuk syurgo. Ha, buke kito nok masuk nerako, nok masuk syurgo ni kito dok ngaji yo doh tu. Nabi sallallahu alaihi wasallam sebut, "من سلك طريقا يطلب," apo ni, "به علما." Ha, Nabi sebut sapo-sapo yang duduk jale gi cari ilmu agamo, Allah Ta'ala wi dio mudoh jale gi kepado syurgo Allah Ta'ala. Ha, nah, mako denge sebab tu, dan mudoh-mudohe fok kito semuo masuk dale golonge ore hok duduk jale kepado syurgo Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sebab kito duk ngaji ni, duk baiki diri kito wi jadi molek. Ore hok tok biaso wak amal, tok tahu kato nok wak amal bek no gapo, bo ngaji pak, ho, wak bek ning, wak lagu ning. Ha, buleh tahu, bo kito tahu pak kito wak amal. Bo kito wak amal, ha, kito buleh jale gi kepado syurgo Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ha, bek tu deh, kito wak amal lah ko. Itu satu. Allahumma salli ala Muhammad. Habih. Pah tu, nah, dale kitab sebut lagi, "من قال سبحان ربي الأعلى، غفر الله له وأدخله في الجنة." Allahu Rabbi, besar jugo ni. Dan sabdo Nabi sallallahu alaihi wasallam, barang siapo berkato subhana rabbiyal a'la. Oh, yo zikir hok tu. Subhana rabbiyal a'la. Subhana rabbiyal a'la ni kito baco maso mano weh? Iaitu maso kito duduk di dale sujud maye. Subhana rabbiyal a'la, tapi kito nok ado tamboh wa bihamdih. Yo gini, kalu kito buko lagi kitab pekoh yo sebut, nok baco subhana rabbiyal a'la taro tu dale sujud pun tak apo. Contoh ko ni. Kito sujud maye ke? Subhana rabbiyal a'la, subhana rabbiyal a'la, subhana rabbiyal a'la. Tigo kali lagu tu pun tak apo, tak ado masalah. Sebab ado riwayat hadis kato mari lafaz taro tu. Dan ado riwayat hadis hok lain kato Nabi baco wa bihamdih jugo. Bek no, subhana rabbiyal a'la wa bihamdih, subhana rabbiyal a'la wa bihamdih, subhana rabbiyal a'la wa bihamdih. Ado wa bihamdih. Lepah ado al-a'la tu pun ado sebut. Mako buleh jugo. Kito nok wak hok mano buleh duo. Ado setengoh ore baco subhana rabbiyal a'la, subhana rabbiyal a'la, subhana rabbiyal a'la. Kito ni hok ngaji so hok ni yo. Baso kidah-kidah, kidah-kidah. Walhal ado riwayat hadis mari lagu tu pun buleh jugo. Nah, tak ado masalah. Ini duk balah tok leh mung duduk zikir subhana rabbiyal a'la sajo dale maye. Keno sebut atik wa bihamdih. Oh, jadi balah tahu caro panggil. Nah, tok leh. Balah lagu tu. Nah, tapi kalu kito nok royak jale tu buleh lah. Tak ado masalah lah nok wak hok mano pun. Nah. Jadi yo sebut sini, subhana rabbiyal a'la. Sapo baco hok tu, mengampuni oleh Allah Ta'ala baginyo dan memasukkan akan dio ke dalam syurga. Ore baco subhana rabbiyal a'la ni, Allah Ta'ala apun doso dio dan wi dio buleh masuk syurga. Ya Allah, nah ni kelebihe ore sebut namo Allah. Dan daripado Abi Hurairah radhiyallahu anhu katonyo, sabdo Nabi sallallahu alaihi wasallam, apabilo berkato hambonyo, hambo Allah, di dalam rukuknyo sekali. Ni, sapo yang maye, pah tu yo baco zikir hok ni dale maso duk rukuk. Mano? Subhana rabbiyal azim. Ha, baco hok ni. Subhana rabbiyal azim. Ha, baco taro tu yo. Subhana rabbiyal azim. Kito nok baco sebut wa bihamdih. Supo nga sayo royak ni. Nok bubuh wa bihamdih pun buleh, tok soh bubuh pun tak ado gapo. Nah, Subhana rabbiyal azim. Nabi kato no, dimerkakan nah sulus jasadnyo daripado api nerako. Ha, ni, yo gini. Sulus ni 1/3. Misal tu kito bagi tubuh kito tubik สามส่วน. Satu amik palo sapa di dado หนึ่งส่วน. Amik nah di dado sapa di apo, sapa di poho หนึ่งส่วน. Amik di poho sapa di kaki nah หนึ่งส่วน pulo, jadi สามส่วน. Sapo baco satu kali, satu bahagie pado tubuh kito hok ni tu lepah pado api nerako. Dan apabilo berkato iyo sore akan dio akan subhana rabbiyal azim tu tigo kali, dimerdekokan sekalie jasadnyo daripado api nerako. Ya Allah. Ore baco hok ni dale rukuk. Ha, sebab tu kito dok baco hok mudoh, alhamdulillah, ha. Ha, kito mai kan, kito baco dale rukuk tu, subhana rabbiyal azimi wa bihamdi, subhana rabbiyal azimi wa bihamdi, subhana rabbiyal azimi wa bihamdi. Ha, keno doh. Ha, kelebihe yo sangat besar lah kitab sebut. Lepah tu ambo nok royak sagi. Kalu kito maye sore. Kito maye sore ni kito nok rukuk lamo pun buleh. Bermakno kato, kalu kito nok baco subhana rabbiyal azimi wa bihamdi lebih pado tigo kali pun tak po. Nah, sebab dale semaye sujud wi lamo, rukuk wi lamo buleh. Ha, hok tok lehnyo iktidal lamo, duduk di antaro duo sujud lamo, hok tu tok leh. Ha, sapa kalu kito panjangke rukuk yang pendek supayo ngah duduk iktidal, apo? Iktidal ke lamo sapa teluh baco Fatihoh, batal semaye. Kalu kito duduk antaro duo sujud, kito duduk situ panje sapa teluh baco tahiyat, batal semaye. Ha, situ. Adapun rukuk ni buleh. Rukuk wi lamo. Subhana rabbiyal azimi wa bihamdi, subhana rabbiyal azimi wa bihamdi, subhana rabbiyal azimi wa bihamdi. Lebih pado tigo pun buleh. Lepah tu lagi, kalu kito semaye berjemaoh. Misal atau kito bini, kito maye ngan tok laki kito. Misal deh, kito tok laki, kito sujud apo, kito rukuk subhana rabbiyal azim, ke kito baco lamak. Bini kito jadi makmum hok ni tu, Allahumma salli ala Muhammad, baco cukup doh tigo kali. Subhana rabbiyal azimi wa bihamdi, subhana rabbiyal azimi wa bihamdi, subhana rabbiyal azimi wa bihamdi. Tok laki kito hok ni tu tok bangun lagi. Kito bini baco wi lebih tigo kali buleh. Sapa wi tok laki sami Allahu liman hamidah, baru kito bini sami Allahu liman hamidah. Ni setengoh ore kito tu. Kalu yo duduk rukuk, yo baco habih hok yo tigo kali tu, yo senyap. Yo senyap. Walhal dale semaye ni, jange kito senyap. Jange kito senyap. ก็คือ kalu kito baco kito sudoh doh, kito baco pulo wi lebih. Baru tok rugi maso dale semaye. Yo gini, dale semaye buleh baco Quran, zikir, doa. Tigo perkaro ni kito buleh baco. Pah dale kito duk apo, rukuk tu, kito baco cukup doh subhana rabbiyal azimi wa bihamdih. Kito baco cukup doh. Hanyo tok ime saat ni tu dio tok baco cukup lagi tigo kali. Kito makmum nok baco lebih pado tigo kali subhana rabbiyal azim tu, buleh. Ha, supo sujud jugok. Ha, supo sujud jugok, misal tu kito makmum. Tok kiro lah makmum tino jate supo yo. Nah, kito jadi makmum. Kito baco subhana rabbiyal a'la wa bihamdi, subhana rabbiyal a'la wa bihamdi, subhana rabbiyal a'la wa bihamdi. Baco sudoh doh. Tok ime dok bangun lagi pado sujud. Kito baco wi lebih pado tigo pun tak po, jange senyap. Senyap pun tak ado gapo kato, kalu senyap ni batal mek buke. Tapi kalu kito baco wi lebih pado tigo kali, samo taro tok ime tok bangun lagi pado sujud, pahalo yo ko buleh banyok. Pado kito duk senyap, duk nanti wi tok ime bangun tu. Yo supo tu jugok, supo kito maye zohor asar. Kito maye zohor asar ke amo ni. Kalu kito ngaji pekoh jupo lah masalah ni ni. Nah, kito maye zohor asar. Masalah kito maye maghrib, isya, subuh ni kalu kito maye maoh. Masalah maye maoh. Kalu kito maye maghrib, zohor, apo ni, maghrib, isya ngan subuh ni, sudoh kito baco, apo ni, Fatihoh kito makmum ke, keno dengar tok ime baco. Keno dengar. Misalnyo Tok Ime baco suroh Wadduha. والضحى والليل إذا سجى ما ودعك ربك وما قلى وللآخرة خير لك من الأولى ولسوف يعطيك ربك فترضى. Sapa situ kito makmum tu baco sudoh doh Fatihoh. Maye Maghrib, maye Isyo, maye Subuh. Contoh, tigo maye tu. Kito makmum buat sudoh baco Fatihoh, kito sunat denga tok ime baco suroh. Tok soh baco gapo, kito denga, denga, denga. Denga, denga sapa wi sudoh, rokok, rokok kali nga tok ime. Hok tu Maghrib, Isyo denga Subuh, tigo. Adopun Zohor denga Asar, adopun semaye Zohor nga Asar ni yo gini. Kito tok denga tok ime baco. Denga hanyo takbir, Allahu Akbar, sami Allah, gitu yo. Fatihoh tok ime baco tok denga. Suroh hok tok ime baco pun tok denga. Pah tu ulama kito sebut, kito maye Zohor Asar nga tok ime ni, kito takbiratul ihram ke. Allahu Akbar, kito baco doa iftitah. Sudoh tu kito baco Fatihoh. Nah, Allahumma salli ala Muhammad. Nah, sikit dah, bismillah. Kito baco suroh Fatihoh. Sudoh kito baco Fatihoh, kito baco suroh katik. Baco suroh katik. Jange duk senyak sengoh kito tu. Boh sudoh baco Fatihoh, yo ke, waladdallin. Makmum tu baco senyak-senyak ke, baco wi denga sore ke. Amin, senyak. Tunggu wi tok ime sak ni tu rokok. Sajo belako, buleh dak gapo, tapi sajolah. Ko ke kito nok baco sambil tunggu tok ime sak ni tu rokok tu, buleh nok baco suroh gapo-gapo hok kito ingak tu. Masalah kito baco suroh Fatihoh sudoh doh, denga tok ime baco hok tu, kalu tok ime baco derah. Maghrib, Isyo, Subuh baco derah. Tapi Zohor Asar ni senyak lagu tu pun buleh, tapi amo nok oyak hok molek wi pahalo ko banyok di kito maye tu, baco ayat Quran hok kito ingak. Qul ya ko, tabbat yada ko. Ikutlah hok tu. Pana-pana kito, kito ingak hok mano. Alhamdulillah. Kito ingak hok mano? Ingak Wadduha, baco Wadduha. Ingak Qul ya, baco Qul ya ayyuhal kafirun. Ha, gitu nok oyak tu. Nah, rakaat yang duo pun lagu tu gak. Tapi kalu rakaat tigo empat Zohor Asar, rakaat tigo empat ni, goliknyo tok ime hok ni tu sudoh baco Fatihoh, sujud lalu, apo, rokok lalu doh. Masalah rakaat yang nyatu duo tu, kalu di maye Zohor nga Asar ni, tok ime lamak rokok sebab duk baco suroh. Makmum ni baco katik lah. Ha, tok supo nga tok ime baco suroh, tok tahu tok ime baco gapo pun tak ado gapo. Nah, asal wi kito baco ayat Quran. Ha, bek tu. Dah, Allahumma salli ala Muhammad. Mujur kito ngaji male ni buleh tahu jugo sikit-sikit situ. Ha, sokmo tu duk die, duk tunggu pun buleh, buleh jugo tak ado gapo. Tapi nok oyak tu, kalu kito baco hok ni tu buleh pahalo hok baco Quran katik. Ha, muko tok denga ke. Duduk sajo tu takut duk mikir hal lain. Tagik aku nok wak gapo lepah dah maye Zohor, lepah dah maye Asar, aku nok gi mano eh? Nok gi lewo mutu mano. Jadi duk mikir tu. Baik kito baco Quran, duk ingak ko ayat Quran kito baco. Ha, molek bek tu. Nah, habih itu. Allahumma salli ala Muhammad. Lepah tu, nah, jadi dale kitab ni sebut keno. Sapo baco subhana rabbil azim, subhana rabbil azim tu. Nah, Allah Taala wi lepah pado api nerako kalu yo baco dale rokok. Hok kito nok baco sokmo tu lah. Nah, dan sabda Nabi sallallahu alaihi wasallam, "Ya Jibril," ha, Nabi kito duk kecek nga malaikat Jibril lah. "Khabarkan olehmu akan daku daripado pahalo ore yang berkato subhana rabbiyal a'la di dalam sujud." Ha, Nabi tanyo malaikat Jibril, "Hei malaikat Jibril, mu cubo royak ko aku lah, wi aku tahu, kato ore baco subhana rabbiyal a'la dale sujud ni eh, ha, dio buleh gapo? Kelebihe yo kak mano? Sakni kalu baco subhana rabbiyal azim tu dale rokok lepah pado api nerako. Pah kalu baco subhana rabbiyal a'la ni, lagu mano, hei malaikat Jibril?" Katonyo, kato malaikat Jibril, "Ya Muhammad, tiado daripado mukmin laki-laki dan perempue yang berkato akan dio di dalam sujud, melainkan adolah baginyo pado mizannyo terlebih berat daripada arasy dan kursi. Allahu Rabbi. Di hari akhirat esok. Nah, yo ado tepak mizan. Mizan ni tepak timbe pahalo denge doso. Kito hari ni kito ado doso nge ado kito wak pahalo wak doso ke. Jadi di hari akhirat esok ni yo timbe. Mako sapo baco subhana rabbiyal a'la di dale sujud, dale semaye tu, nah, Tuhe wi berat lik pahalo. Nah, lik pahalo tu berat. Berat saat ni tu lebih pado arasy kursi hok Tuhe lagi, ya Allah. Ha, gitu weh. Ha, besar lah. Ha, besar nah. Lepah tu, apo ni? Lepah tu dio kato gano pulo? Dio kato, sungguhnyo telah Aku apung bagi hamba-Ku dan Aku masuk akan dia akan syurga-Ku. Ya Allah. Nah, Allah Taala wi buleh masuk syurgo kepado ore ni. Ha, sebab tu, nah, puak kito pakat zikir. Ha, pakat zikir. Nah, zikir sebut namo Tuhe. Lepah tu dale hadis yang lain Nabi kato gano, dan sabda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, mengucap tasbih itu mendatangkan rezeki. Oh, nah, nok wi rezeki date mari tu, kito keno ngucap tasbih wi banyok weh. Wi banyok weh. Ini satu caro deh. Nah, at-tasbih, ha, apo ni Nabi kato, sapo hok ngucap tasbih, sapo yang kato subhanallah, subhanallah, subhanallah tu, tu panggil tasbih. Tasbih, subhanallah. Tahmid, alhamdulillah. Takbir, Allahu akbar. Tahlil, la ilaha illallah. Panggil le yo bek tu. Ha, panggil le dio. Kalu sebut kato tasbih, subhanallah. Kalu sebut kato tahmid, alhamdulillah. Kalu sebut kato takbir, Allahu akbar. Kalu sebut kato tahlil, la ilaha illallah. Ha, tu. Jadi Nabi kato sapo kato tasbih, subhanallah, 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 ataupun hok panje gak, subhanallah walhamdulillah, Allahu akbar. Ha, bek tu lah. Nah, mendatangkan rezeki, di antaro jadi pitu rezeki di kito jugo. Ya Allah, ya Allah, ya Allah, ya Allah. Ha, sebab tu, puak kito semuo pakat baco, nah, tasbih sokmo. Subhanallah, subhanallah. Ha, bek tu. Lepah tu sebut pulo dale hadis yang lain. Nah, duo kelimoh yang ringan keduonyo atas lidoh, berat keduonyo pado, apo ni, timbangan kekasih keduonyo kepado Tuhe yang Rahman. Kito sebut tu, apo ni, ringe ye, kalu kito sebut mano duo kelimoh, subhanallahi wa bihamdih, subhanallahil azim. Kito sebut, cubo kito sebut subhanallah wa bihamdih, subhanallahil azim. Ado supo nge batu duduk, apo ni, di mulut kito, dak berat ni. Tapi yo berat di sisi Allah Taala. Ha, yo berat kok pahalo Tuhe wi kepado kito. Ya Allah, nah ni nok kato. Ore hok Tuhe pilih sungguh, ore hok Tuhe kasih sungguh, ore hok Tuhe saye sungguh, ore tu buleh sebut namo Allah. Sebab tu hok kito takut sekali, ibu bapo, adik akok, sayo takut sekali ni, hok ni. Ha, hok mano? Nah, hok Nabi sallallahu alaihi wasallam sebut, Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Sayyidina Muhammad. Iaitu ore yang nah tokse zikir ni, ore yang tok kasih kepado Tuhe. Hok tu hok takut. Ha, sebab ado sebut dale kitab dio kato gano, alamatu hubbillah hubbu zikrillah. Wa alamatu bughdillah bughdu, apo, zikrillah azza wa jalla. Ha, ni takut. Tano kasih Allah bagi hamo, tano kato ore ni kasih ke Allah, Allah kasih ke dio, iaitu kito buleh sebut namo Allah, itu tano kito kasih ke Allah. Ha, pak Allah Taala kasih kepado kito, sebab tu Tuhe pilih kito wi sebut namo dio. Dan tano kato Tuhe benci kepado kito, wal iyazubillah, astaghfirullah, ni takut neh. Tano kato ore tu Tuhe benci mano? Iaitu dio benci nok sebut namo Tuhe. Dio benci nok sebut namo Tuhe dio. Ha, ore suruh kato Allah, ore suruh kato subhanallah, dio tokse. Dio benci nok sebut namo Tuhe dio. Mako ore ni adolah ore hok Tuhe benci jugo. Wal iyazubillah, takutlah hok tu. Mudoh-mudohe hok kito semuo hok duduk dengar lah ni masuk dale golonge ore hok Tuhe saye belako, ore hok Tuhe kasih belako. doh. Dah, sebab kito ni keno kelik cari Allah. Kito keno kelik kembali kepado Allah. Pah nok ko kito kelik ke Allah, dale keadae kito saat ni tu ado masalah ngan Allah. Tok se, tok se. Nah, mako denge sebab tu, kito pakat sebutlah namo Allah Taala, wi banyok-banyok, wi banyok-banyok, insya-Allah Taala. Nah, habih di situ. Jadi akhir sekalinyo sayo nok wi satu zikir hok dale kitab Johara Maulud sebut jugok di muko surat 131. Ha, 131. Hok ni ni, Allahumma salli ala Muhammad. Dio kato, nah, ore tu selamat daripado papo. Ha, tok jadi papo kalu zikir hok ni. Mano? Iaitu barang siapo membaco tiap-tiap hari 100 kali, baco 100 kali weh. Ore ni jauh daripado nyakit papo. Mano? La ilaha illallah al-malikul haqqul mubin. Ha, tak tu. Alhamdulillah. Dale kitab Johara sebut di muko surat 131. La ilaha illallah al-malikul haqqul mubin. Ha, banyok kito nok samo pun buleh. Muhammadur Rasulullah sadiqul wa'dul amin. Ha, nah, tapi hok dale kitab Johara sebut ni, la ilaha illallah al-malikul haqqul mubin. Ha, tahu tu. Adolah baginyo aman daripado papo. Ha, ore tu selamat daripado papo. Tok se lah papo ni. Nah, susoh payoh tu. Tok se, mako baco zikir tu tiap-tiap hari 100 kali. La ilaha illallah al-malikul haqqul mubin. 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 Ha, baco sapa 100 kali. Nah, insya-Allah. Jadi itulah di antaro amale-amale zikir mengenai denge hal zikir, sebab ore zikir tando ore hok Tuhe saye. Pah ore tu pun saye kepado Tuhe. Semoga-moga kito semuo masuk dale golonge ore hok Tuhe saye kepado kito dan kito saye kepado Tuhe jugo, insya-Allah Taala. Ya Allah, ya Tuhan kami, jadikanlah kami semuo ni ore hok sebut namo-Mu, ore yang banyok zikir kepado-Mu, ya Allah, dale setiap keadae, dale setiap tepak, dale setiap maso. Amin, insya-Allah. Amin ya rabbal alamin. Habih di situ. Jadi male ni kito ambik maso muzakarah kito sekat ni dulu. Insya-Allah Taala kito nati sambung semulo pulo. Insya-Allah nah. Jadi minggu depe ni kito sambung biasolah, male Sena lah. Nah, sebab male ni kito เลื่อน hok male Sena baru ni tok de, tok lueh. Pah tu male esok babo li lubuk die. Male esok. Ha, deh, male esok male Khamih, neh. Male Khamih babo li lubuk die, pah tu male hari Maak male Sabtu. Hari Maak male Sabtu babo soh bapo. Ha, dale ช่อง hok ni. Ha, nah, insya-Allah Taala, neh. Dale ช่อง babo channel FC. Ha, nah, male esok babo li lubuk die, pah tu male Sabtu, hari Maak male Sabtu babo soh bapo. Pah tu male Selaso, hari Sena male Selaso ni babo apo? Ha? Babawi. Ha, Babawi, ha, apo ni? Ha, bangun sto. Ha, pak male ado semuo dale ช่อง ni. Mako kito pakat ambik peluwe lako deh, insya-Allah Taala. Jadi, nah, male ni ambo ambik sekat ni dulu. Insya-Allah Taala kito nati jupo semulo pulo, insya-Allah. Pah tu sayo harap fak kito semuo pakat doa wi kepado sayo katik, wi sayo sihat, wi sayo, nah, afiah, mudoh-mudohe, nah, kito buleh, nah, ngaji buat samo-samo pulok doh. Nah, pulok maso depe. Amin, insya-Allah. Amin ya rabbal alamin. Akhir sekalinyo male ni sekat ni dulu. Kalu ado saloh dan silap ke mano, sayo minto maaf jugo. Akhir sekali denge lafaz yang mulio, wabillahi taufiq wal hidayah. Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. إلهي لست للفردوس أهلا ولا أقوى على نار الجحيم. Allah فهب لي توبة واغفر ذنوبي، فإنك غافر الذنب العظيم. إلهي.